Si Akashvani Itanagar e, supak sim ke Adi pubum irop lendung, tana kídínge keralum pe lutalok tatpaye, lubina si Tabang Tali. Centre e states delokke Union Territories kídíngem COVID-19 cases delo anipe kinam lenbungna J1 em aipe gaktala mabom dope lulik bomtung. State delokke Union Territories em Health Secretary Sudhansh Pant bí letter kakodem atkan bomdola COVID-19 kinamem Centre, State delokke Union Territories Government e lekodola ipubonam kísa idope lutung. Sub variant JN1 kinam him Kerala lo anipe gaglen bomtung. Hi kinam hi kom COVID-19 kinam akampe idung emla lukan bilentung. Arunachal Pradesh State Council for Science delok Technology, Department of Science delok Technology e leko bohudola Memorandum of Understanding em National Council for Science Museum, Union Ministry of Culture, Kolkata e Science Center delo Planetarium em Namsai delokke Dirang, Arunachal Pradesh Science Center, IG Park Itanagar lo molik bidope, hinyingke ditakhok August polo delo tolik hito. Science delokke Technology Minister Honchun Ngandam bí MoU atbohila torik bohinam dem department legape lang state legape boddena agerko itung emla lukan bodo. Deputy Director General NCSM Samrendra Kumar bí lukan bidone project him Namsai lo menape irop len boyedek office agerem ipenamem in bohi geyela. Prime Minister Narendra Modi bí Mann Ki Baat pebo idolo pebo kebang agom lupenam lok ami kídíngem agom tauk bidope kotat bomtung. Mann Ki Baat pebo him Akashvani lo 31st yebom dunam polo holo ibom ye. Huake Mann Ki Baat pebo ipenam hi 108 episode irum nape iboye. Ami kídínge Fit India abalok legangem lukanpe mena kídínge Namo app lo Healthy Me, Healthy India section lo agike lupe menamem lulik langka delokke My Government Open Forum lokom melik laye delo 1800 11 7800 lokom record pala melik ladung emla lukan bitung. App si 29 December lope toyaye agom taugem. Minister Pema Khandu bí meloke gikena diko delo Arunachal Bhavan em Rupnagar, Guwahati, Assam lo Arunachal ami kídínge notti ikope mobinamem igoglen bito. Delokke ani Arunachal Bhavan em New Delhi lokom molik binamem igok bi emla lutem bitung. MLA Kaling Moyong delo Deputy Commissioner East Siang District Tai Tagu bí Rural Beneficiaries Central Sponsor Scheme em ager gerdope Taki Lalung dolu lo ibom dunam BBSY campaign Pasighat CD Block East Siang District lo lukan pokan karik pebom ige boto. Delo pebo iko delo dolung ami kídíngem beneficiary certificate em kom biboto. Delokke Runne, delokke Taki Lalung Gram Panchayat segment em Abhinandan Patras, Har Ghar Jal Panchayat, Jal Jeevan Mission, delokke ODF Plus under Swachh Bharat Mission Gramin Phase 2 lok ager aipe inamem kom koidla kakodem bibomtung. Dolu lutadagom him Akashvani Itanagar lokke tatpadung. 7 Nyishi Youth Convention theme Infinite Horizon, One Voice, Unleash the Power Nyishi Youth lega him All Nyishi Students Union em bodum hidope inamem melo Sagalee Papum Pare District lo ibomto. Deputy Chief Minister Chowna Mein bí convention ikolo amun gebodola Arunachal youth kídínge aipe ager gerdope lulik bomto. Apena longa elok legape. Mein bí youth kídínge agike agom custom em iyar luyar hibom dope delokke rannam agerem iyar langka emla nitom em kom poboto. Arunachal Pradesh Women Welfare Society Yingkiong Branch Legal Awareness Program Know Your Rights delo Fight for Your Rights aba lok pebuem inam boto District Administration, DLSA delo Department of Women delokke Child Development e leko bohidola Lekar dolung Upper Siang District lo delokke akyampe Mopom Katan delo Pongging dolu lokom awareness program em ige boto. Lengri Niki si Donyi Polo Yulo Festival gídí pebuem All Arunachal Pradesh Abotani Abotaru Nibu Nyijik Bose Welfare Association e Indigenous Donyi Polo believers kídíngem 22 December lokke ila 28 December polo lo lodum bomye Mopin Solung Ground gídí notko Itanagar lo. Youth Affairs delokke Sports delo elite em yege boduna Mama Natung, MLA Nyamar Karbak delokke GK Toko bulu peboholo amin gela imin gem lukan bitung. Sim ke lutade lebong.